Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel Ingon Omah, yang pada kesempatan kali ini saya akan memberitahukan pada teman-teman bahwa di video yang kemarin, yang ini adalah ayam yang kemarin ngorok ya, dan setelah saya kasih obat, alhamdulillah sudah pulih kembali dan ini penampakannya sudah sehat ya, sudah normal seperti biasa, sudah enggak ngorok lagi. Dan ini termasuk ngoroknya tidak terlalu parah ya, ini ngorok ringan, jadi ini perawatan cukup 1 kali sudah sembuh ya. Pemberian waktu di video sebelumnya itu baru itu saja, belum sampai perawatan 2 atau 3 hari, itu tidak sampai, baru 1 kali perawatan sudah normal kembali ya. Jadi saya hentikan pengobatannya karena sudah sembuh ya, karena termasuk ngoroknya tidak terlalu parah ya, dan bila mana terlalu parah banyak cara ya untuk bisa menyembuhkan, yaitu dengan cara yang bisa herbal juga bisa, dan salah satu obat patennya yaitu saya menggunakan obat tetaklor ya untuk obat andalan. Dan bila mana belum sembuh, itu juga bisa dilakukan dengan cara dikorok ya, tapi saya belum sempat dikorok, ini sudah sembuh ya, jadi saya stop pengobatannya dan alhamdulillah sudah pulih kembali ya. Tapi untuk pengobatan untuk ayam pelung menggunakan korok ya, dikorok pakai bulu maksudnya, itu memang ampuh ya, cukup ampuh juga. Tapi saya tidak mengajukan untuk ayam jenis ayam pelung ya, karena ini bukan ayam pelung, ini ayam kampung biasa ya, jadi bisa menggunakan bulu. Karena kalau ayam pelung menggunakan bulu ditakutkan akan merusak pita suara ya dari ayam pelung itu sendiri ya, karena ayam pelung itu yang diutamakan adalah kokoknya ya, karena bisa kalau menggunakan bulu takutnya akan merusak pita suara ayam pelung. Jadi saya tidak menganjurkan untuk pengobatan dikorok pakai bulu untuk ayam pelung ya. Kalau ayam jenis lainnya boleh saja, itu memang cukup ampuh, tapi bila mana ayam seperti ayam pelung, bisa pengobatannya menggunakan cara saya yang video sebelumnya ya. Insya Allah juga akan sembuh. Tapi kalau memang ayamnya terlalu parah ngoroknya disertai flu ya, itu bisa menggunakan bulu ya, tapi tidak dianjurkan untuk ayam pelung. Yang harus dibawahi itu adalah ayam pelung, karena yang dinilai adalah perbedaan suara kokoknya ya. Jadi bila mana menggunakan bulu itu bisa mengakibatkan kerusakan pada suara ya. Sekian video kali ini ya, mudah-mudahan bisa bermanfaat untuk khususnya untuk penggemar ayam ya. Dan ini makannya sudah seperti biasa, makannya lahap ya, tidak ngorok lagi. Sekian sharing kali ini
Mudah-mudahan bisa bermanfaat dan bisa menambah wawasan khususnya untuk penghobi ayam ya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Dan yang belum subscribe mohon di subscribe, dan yang sudah subscribe saya ucapkan banyak terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.